bidasubirwaho. Aka kanya amateka akomeje kwiyandika ku gihugu cy'ubuturanyi cy'u Rwanda. Mbese ayo mateka akomeje guca yiyandika ku gihugu cy'ubuturanyi cy'u Rwanda ni ayahe? Icyo usabwa ni ugutyonda sabone kuri iyo channel yacu, ugatyonda kunzogera kugira ngo amakuru yose turaca turakudondera azaje agushikira nta vumbi. Turakuhaye ikaze n'ubundi kuri wowe ukomeje gukurikira amakuru yose turaca turakudondorera. Wowe iyi channel yacu nico ugezaho amakuru yizewe kandi arambuye, nta gisika tuba twatohoje n'abanyamakuru bacu baba bagiye baca hirya no hino ku isi, ndetse yabaca mu gihugu cyacu cy'u Burundi ndetse no hirya no mu mpuzamakungu agiye atandukanye. N'ubundi turagiye guca tukugezaho amakuru menshi ari kugenda gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, yaba izandikirwa ku gihugu cyacu cy'u Burundi ndetse n'izica zandikirwa mu mpuzamakungu agiye atandukanye. Reka n'ubundi tugaruka ku gihugu tubabwire mu ncamakeya, ubundi turaca tuyakudondorera mu buryo burambuye. Turaca tukubwira ko igihugu cyacu cy'u Burundi, Evariste, perezida w'igihugu cyacu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye akiri muri Amerika. Ese icyo araca ahamara iki? Ibyo ngibyo turaca tubikubwira mu makuru yacu arambuye, ariko ikizwi neza nuko ngo yaciye aja mu masengesho, ariko amakuru menshi arimo kugenda adondozwa, naco turaje tuyakugerereho yuko hari inkuru nyinshi zagiye zitahurwa zatumye ubundi perezida w'igihugu cyacu cy'u Burundi aca ava muri leta yacu agaca ajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turaca tukuyakubwira yose gatanu kuri gatanu. Turakubwira ko mu ncamake n'ubundi turaca turakubwira ko nyuma y'uko umugwi wa M23 ufashe umujyi wa Goma wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wungirije umugwa mukuru wa Kongo Kinshasa, ubu noneho uwitwa Sultan Makenga ngo ntabwo yaciye agaragara muri uwo mujyi ngo kuva aho umugwi wa M23 ufata umujyi wa Goma. Ese ubundi impamvu itatumye aca agaragara muri uwo mujyi ni yihe? Ariko aka kanya amakuru arimo gutozwa yuko yo noneho yaba yagaragaye muri uwo mujyi wa Goma. Ese yaba yagaragaye arimo gukora iki? Ibyo nabyo turaciye tunabikudondorera mu makuru yacu maremare. Hagati aho kandi turaca turukubwira ko ngo mu gihugu cy'ubuturanyi cy'u Rwanda amateka akomeje kwiyandika. Mbese amateka akomeje kwiyandika ni ayahe? Umutambukanyi w'igihugu cy'u Rwanda ariwe Madamu Jeannette Kagame yaciye akora amateka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbese aya mateka yaciye arakora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubundi ni ayahe? Turaciye tuyakubwira mu makuru yacu arambuye. Bikomeje kuvugwa yuko cyane mu gihugu cyacu cy'u Burundi, amakuru akomeje kuvuga yuko ngo bakomeje abasirikare b'igihugu cyacu cy'u Burundi bakomeje kwenyegeza abasirikare benshi ku mupaka uhuza igihugu cyacu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbese kubera iki bakomeje kwenyegezwa ku mupaka? Ku mupaka ibyo ngibyo nacyo turaca turabikudondorera mu makuru yacu arambuye. Wowe icyo usabwa ni ugupyonda sabone, ugapyonda kunzogera kugira ngo amakuru turaca yose tukudondorera azaje agushikira nta vumbi. Reka tukudondorere n'ubundi amakuru yacu arambuye. Twababwiye ko mu ncamake twababwiye ko igisirikare ca M23, ariko nako reka tubanze tubabwire kuri perezida w'igihugu cyacu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye ngo aka kanya ari muri Amerika, ngo mu masengesho yo gusengera igihugu ca Amerika. Ariko amakuru menshi arimo kugenda atahurwa ngo nuko ngo agiye mu masengesho y'igihugu cya Amerika, ahubwo gufite ibindi byari bimujyanye. Ibyo bindi byingo byari bimujyanye rero birimo biracekwa ko ngo kubera ko inama yari kuba masengesho ubundi yari kuba ku itariki ya 6, ubu noneho Evariste Ndayishimiye agaca agenda ku itariki 3. Yagiye aca agenda kuganira n'umuperezida wa Amerika ariwe Donald Trump ngo mu rwego rwo kugira ngo barebe uko baca bagarura umutekano
muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko ngo no mu rwego rwo kugira ngo bace bafatira u Rwanda, igihugu cacu c'ubuturanyi u Rwanda, ngo barufatira ibihano. Yaciye agiye kuca arusabira ibihano ngo mu rwego rwo ngo kubera ko ngo ari rwo ruceka kuba rufatanya n'umugwi wa M23 kugira ngo ruteze umutekano mukeya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbese ibingibi nibyo nimba ari byo yaciye ajya gukora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mbese ubundi Burundi bwacu bwaba bugeze hehe? Ese ahubwo ntibugeramiwe? Nabwo tuzaca turabibabwira mu makuru yacu arambuye. Wowe icyo usabwa ni ugupyonda sabone, ugapyonda kunzogera kugira ngo amakuru turaca turakudondorera ace agushikira. Si ibyo gusa kandi turaca tukugezaho n'andi makuru aca avuga ko ngo umugwi wa M23 kuva aho watangiriye gufata umugwa mukuru wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru, ubu noneho ngo kuva igihe yawufata ngo Sultani Makenga, ubu ngubu n'umuyobozi w'umugwi wa M23 ngo yari ataragaragara muri uwo mujyi. Ubu noneho aka kanya yagaragaye muri uwo mujyi. Mbese muri uwo mujyi ubundi yaciye agaragara akora iki? Ibyo nabyo reka tubikubwire mu makuru. Ubundi ngo yaciye agaragara aho yari arimo agenda ajya mu bitaro ngo mu rwego rwo kugira ngo afashe ngo abarwayi bari bagwariye mu bitaro nyine muri uwo mujyi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aho ngaho ni mu mujyi wa Goma. Yaciye rero ngo ahajyana imfashanyo ndetse n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye ngo mu rwego rwo kugira ngo bakomeze kwivuza kandi bivuze neza nta cihunga bafite, kandi anabizeze ko umutekano nyine ari wose nta gikuba kigomba gucika muri ibyo bitaro, bityo bigatuma abarwayi batakira neza bitewe n'uko baca bikanga ibitero uko buceye n'uko bwije. Mbese ubundi uyu mugwi wa M23 uzagumana umugwa mukuru wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wa Kivu y'Amajyaruguru wa Goma. Ibyo ngibyo nabyo turaca turabikurikiranira mu makuru yacu ataha. Gusa wumve ko Sultani Makenga ubu ngubu ngo nyine yagaragaye muri uwo mujyi. Abenshi barimo baribaza igica kirakurikira aho aca yerekeza. Ibyo ngibyo nabyo turaca turabibakurikiranira tubibadondorere. Wowe icyo usabwa ni ugupyonda sabone, ugapyonda kunzogera kugira ngo amakuru yose turaca turakudondorera ace agushikira. Hagati aho kandi ngo amateka akomeje kwivugira, ibikorwa bikomeje kuba byinshi mu gihugu cy'ubuturanyi bw'u Rwanda. Amateka akomeje kwivugira. Ibyo ngibyo byabaye mu gihe umutambukanyi w'umuperezida wa Leta y'u Rwanda yaciye agaragara mu isura nshyashya kandi y'agatangaza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo mu masengesho ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika baciye bacira abashyitsi bakomeye bagiye bakomakomeye, madamu w'umutambukanyi w'igihugu cy'u Rwanda yaciye agaragara imbere ya podium bamwakiranye ubwuzu ndetse bamwakiranye urugwiro ndetse n'icyubahiro cyinshi. Ni mu gihe Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi yaciye atakiranywa neza nk'uko madamu Jeannette Kagame w'igihugu cy'umuturanyi cy'u Rwanda yaciye yakiranywa n'ineza. Bivuze ngo nyine byaciye bigaragaza nk'agasuzuguro basuzuguye perezida wacu w'igihugu cyacu cy'u Burundi ariwe Evariste Ndayishimiye. Yaciye ibinyamakuru byaciye byandika impamvu madamu w'umutambukanyi w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yaciye yakirwa neza nk'amata y'abashyitsi, yarangiza umuperezida w'igihugu cyacu akakirwa nk'aho nta n'icyabaye. Mbese ibyo ngibyo tuzakomeza kubibakurikiranira. Mbese ibyo ngibyo n'ibica bifatwa nk'agasuzuguro. Ese perezida wacu ntaca abona ko barimo kumusuzugura yaciye yihesha agaciro? Ibyo nabyo turabibakurikiranira uko bucye n'uko bwije, tubabwire ibyo ni idonido akantu ku kandi.
madamu w'umutambukanyi w'igihugu c'ubuturanyi c'u Rwanda yaciye agaragara kuri podium asengera igihugu c'Amerika mu rwego rwo kwifatanya nawe mu masengesho nyine, aca yakiranwa nyine na nyine icyubahiro cyinshi, bivuze ngo u Rwanda rukomeje kwandika amateka imbere y'abantu ndetse n'imbere y'amahanga. Ese ni iki twebwe twakora kugira ngo turace twihesha icubahiro mu bindi bihugu nk'uko u Rwanda rukomeza kugenda rubigaragaza? Ibyo nabyo turagenda tubireba uko twagenda duca tubikemura. Ibyo ngibyo turakomeza kubibakurikiranira. Si ibyo gusa kandi turababwira ko umugwa wa M23 mu Burundi ngo ukomeje kwenyegezwa cyane abarundi, abasirikare b'igihugu cacu c'u Burundi ngo bakomeje kwenyegezwa ku mupaka uhuza u Burundi ndetse n'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo baraceka ko haraca haba intambara cyane ku mugwa wa M23 ushaka guca uratera igihugu cacu c'u Burundi. Mbese nimba ibi ngibi bikomeje kuba, nimba igihugu cacu c'u Burundi kigiye kuba kigaraniwe, ubu ngubu amaherezo bizagenda gute? Reka nabyo turaciye turabihanga amaso. Wowe icyo usabwa ni ugukomeza kudukurikirana, wibuka gupyonda sabone, ugapyonda kunzogera kugira ngo amakuru yose turakudondorera ace agushikira.